Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikukumana madzulo ano, madzulo ofunikira kwambiri. Mmene tikukhala munomu anthu 75 Malawi muno, mwa anthu 100 aliwonse akutchedwa kuti ndosaukitsitsa. Ndipo tikukhala muno, dziko la Malawi ndi losaukitsitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Chonsecho takhala ndi atsogoleri mbuyo, ntchito ya boma, ntchito ya zipani. Chipani chimapangidwa chipangira government affairs tsiku lina chilowe mboma, ndiye zipani zakhala zikulowa mboma zaka zonsezi. Koma mmene tikukhala pano 2025 August, anthu 75 mwandu 100 aliwonse Malawi muno ndosaukitsitsa. Dziko la Malawi ndilosauka kwambiri. Ineyo funso langa ndikumati, ndi chipani chanji chalamulira mbuyo muno which has the guts kubweranso akufuna lamuliranso dziko lino? Mmene tikukhala muno anthu 91 Malawi muno, mwa anthu 100 aliwonse alibe ntchito. Ndiye mbwerera kudzatani? Mmene tikukhala muno chaka ndi chaka, anthu 65 mwa anthu 100 aliwonse Malawi muno amakhala osowa zakudya chaka ndi chaka. Kotero kuti ana onyenchera ndi oposa hafu ya ana onse mdziko lino. Chiwerengero chonse cha Malawi hafu ndi ofupika, chifukwa timene timakula tilibe zakudya zokwanira. Kutanthauza onena kuti vutoli tonsefe kaya abwera chipani chanji ndikupita akanika kuthana ndi vuto limene timalimba mu nyimbo yathu ya national anthem ya njala. Maboma abwera ndikupita, njala tisira nayo. Chimene akufuna adzayimenso pa 25 September ndi chani? What morality do they have to justify why they should come back? Achinyamata athu akumaliza skulu alibe ntchito, chifukwa 91% ya Malawi ndi malova, alibe ntchito. Anthu 90 mwa Malawi 100 aliwonse nyumba zawo nzopanda magetsi. Anthu 90 mwa Malawi 100 aliwonse nyumba zawo alibe madzi aukhondo, amakamwa madzi mzithabwi. Anthu 70 mwa Malawi aliwonse nyumba zawo nzamaudzu zozira. Titatha zaka 61 tili pa ufulu odzilamulira. Nkhani iyi nthawi za timangoyinena, koma ndi nkhani yakuvuta kwa utsogoleri umene wakhala kukanika zaka ndi zaka. Timasankha anthu, amabwera, amalemera ndikupita. Anthu amene aliko ndi ndalama dziko lino ndi 15% okha. Mukayang'ana anthuwo ndi andale okhaokha, analemera chifukwa cha katangale. Ndiye amangobwera kudzapanga katangale, ife tavotere apange katangale, adzipita nkumusiya lese osauka.
ndiye Malawi amene tili naye lero 2025. Mukaonika kwambiri mupeza kuti kuchokera 1964 mmene tinatenga ufulu odzilamulira kudzafika lero 2025, boma loyamba la Dr. Hastings Mzibanda lidachitapo chitukuko, zipatala, masukulu ndi zina zotero, koma mupeza kuti chitukuko chimene anapanga chija panali chifukwa chimodzi anapangira chitukuko. Adabwereka ndalama zambiri kumaiko akunja, kotero kuti by 1994 ndalama zimene zinabwerekedwa zinali over 250% of GDP ya dziko lino. Zinali zokwera kwambiri zimene azibwereka nthawi imeneyi. Andi alipo anthu ena amanena kuti adachita bwino, adachita bwino. Kuchita bwino kwake kunali kokhako kuti malemu Dr. Banda anazisankha ndale zawo kuna kuti ndikhala oyanjana ndi azungu, sindiyanjana ndi anzanga mu region muno. Poyanjana ndi azungu aja amapatsa ndalama zimene atukulira dziko lino ngati ma grants komanso ngongole. Mmene amatuluka mboma inde anapanga chitukuko, koma atatisira dzingongole zosatiza masewera. Mmene amatenga a president opuma His Excellency Dr. Bagiri Muluzi mu 1994 anapeza mavuto akuluakulu atatu dziko lino. Vuto loyamba limene alipeza ndilo nakuti ngongole zinali kuti zachuluka kwambiri dziko lino. Number 2, anapeza kwacha yathu itasokonekera kwambiri chifukwa kamuzu adayigwira kwacha kuisiya pa $1 equals 1 kwacha pamene sizena kukhala chonchoyi. Ndiye anaisiya ndalama ija pamene paja amayenera akonze zimene zija. Komanso makampani ambiri aboma munali katangale woopsa, ndiye makampani aja osamalowa pansi. Ndiye panali makampani zambiri zimene zimalowa pansi nthawi imene ija. Abagiri Muluzi amayenera akonze mavuto akuluakulu atatu amenewa mu 1994. Amalimbana nawo, anayesetsa mbali yawo mpaka na 2004 mmene amatuluka mboma. Mmene amatuluka mboma ndi mmene abwerano the late Dr. Bingwa Mutharika 2004. Atabwera iwowo chimene adachita mwayi kwambiri kuna kuti anthu akunjaja adatikhululukira ngongole zija zimene zidakhala nthawi yonse imene Abagiri Muluzi ali president. Atazikhululukira ngongole zija panakhala ngati kuti tili ndi kamwayi ma interest amene timapereka ngongole zakale, komanso chifukwa tinalibe ngongole ina iliyonse. Abingu ndi meneno ndalama ija sidasungika nthawi imene ija adayitenga ya ngongole ija, ma interest payments adayitenga ndikupangira chitukuko tidachiona nthawi imene ija. Komanso anakabwereka kwambiri ku China pafupi $1 billion imene adayilowetsa kuti pakhale zitukuko zingapo ngati pamene takhala pano ku stadium, mast ndi zina zotero. Ndalama zimene anakongola nthawi imene ija adapanga ka approach ka malemu angwazi kobwereka ndalama ndikupangira chitukuko. Ndi mmene ka chitukuko nthawi imene ija 10 years imene ija 7 years imene ija kadaoneka chifukwa anali ni mwayi wokabwereka ndalama zina ndikupanga zimene zija. Abwera a Joyce Banda, abwera apita, ngongole zinali zitakweraso kale, ndiye zochitika zake chitukuko sichinaoneke bwinobwino nthawi imene ija mulamuliro wa akuluakulu awiriwa. Fast forward tafikano pano mavuto amene ali nawo dziko lino ndi mavuto akulu kwambiri. Ndi mavuto akulu kwambiri chifukwa ngongole zimene zimaoneka zotsika zija panopa zakwera kwambiri. Pano ngongole zija zachoka pa 4 trillion 2020 zafika 18 trillion zimene amatiuza panopo, koma zona zake ngongolezo nzoposa 18 trillion chifukwa mafuta amene tikumwa pano akugwisa ntchito ma letters of credit ngongole. Komanso mukapita ku
ku makampani amafuta kuli ngongole zambirimbiri over 1 trillion zimene sizinaperekedwe ku makampani amene aja. Fertilizer subsidy program wa 2021-22 kuliso ngongole over $100 million yosaperekedwa. Ma contract ambiri amboma lero akungopereka advance ya 20%. Kuli ndalama zambiri zoti ziperekedwe za nkhaninkhani kwa ma suppliers ndi ma contractors ambiri aboma. Mmene tikukhala muno ndikumayang'anana ndi masankho a next month. Tidziyang'ana kuti kuli chingongole choposa 24 trillion Malawi kwacha. Chonsecho MRA ikumatolera 3.4 trillion pamwe pachaka. Pa 3.4 trillion ipo 1.7 trillion apereke masalary anthu ogwira ntchito mboma, 1.7 trillion apereke ma interest ku ngongole za boma. Ndiye kuti akatolera MRA akulipira zinthu ziwiri, akalipira zinthu ziwiri palibe simene angathe kupanga. Chonsecho tili ndi zingongole zonsezi tili nazo panonse. Komanso most likely kuyang'ana kutsogoloko pali vuto la exchange rate limene lilipo. Limene linalipo 1994 zokhanga MCP ndi khalidwe awo. Akamachoka mboma amasiya zingongole, mmene anasira 1994 akuzisiyanso pano. Mmene ndalama ya kwacha adayipangira fix 1994 1 kwacha to $1 pamene imaina kukhala around 15 kwacha to $1 nthawi imeneyo atayipanga fix idavutitsa kuti abakiri muza ikonze ndalama ija amene akulowa president pa 16 pano apezanso chimodzimodzi kuti ndalama Malawi kwacha ayipanga fix pa 1,700 kwacha koma zona zake ili already around 5,000 kwacha on the parallel rate. Munthu akufunika apange that correction tikamabwera pa 16 September pano. Zimene azipanga nthawi imene zija na sokoneza nthawi imene zija azisokonezanso ngakhale panopo. Zona zake nzona kuti kunjaku Forex kulibe, anthu akuona ma filling station, anthu akuvutika, ndeti ndi chingongole chimenecho ma suppliers talipire komanso ku exchange rate kuli mavuto ankhaninkhani ngati amene wawo. Komanso tikukhala muno pamene mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Fertilizer mmene amalowa president achakwera anali 18,000 kwacha pe 50 kg bag. Lero fertilizer uja wafika 158,000 kwacha pe 50 kg bag. Imeri almost 844% rise. Kukwera kwa 844%. Ndiye titatitapa saso president achakwera fertilizer akakwera chimodzimodzi ayandikira 1 million pe 50 kg bag. Akakutika kusantchito mulingo okhaokhawo. Mmene amalowa mboma achakwera thumba la chimanga lili 6,000 kwacha. Thumba la chimanga lija lero lafika almost 100,000 kwacha madera ena. Kutanthauza kuti lakwera by almost 1,500% thumba la chimanga muzaka 5. Tikapa saso zaka zina 5 likakwera by the same margin thumba la chimanga 50 kg lifika 1.5 million kwacha pe 50 kg bag. Funso nkumati kodi president amene akulowa pa 16 September nkhani ya fertilizer achita nayo bwanji? Chifukwa anthu akukanika kugula fertilizer pa 158,000 kwacha pe bag. Nkhani ya chakudya achita nayo bwanji? Anthu akukanika kugula chakudya pa 100,000 kwacha pe bag. Actually masankho akamachitika pa 16 September fertilizer afunika mwezi omwewo kuti anthu ayambe kudzala cham'ma October, November, December mvula ikamayamba. Kodi solution ilipo? Chifukwa mdziko muno fertilizer yonso pali mulibiretu. Forex tilibe, fertilizer yo mulibe mdziko muno. Chonsecho tikuyenera kuti chaka chino alimi akhale ndi zonsezi zofunikira. Ndiye tikaliona dziko lathuli likuchita kuonekeratu kuti lili mavuto akulu. Munthu amene akulowa mboma chaka chino aone kuti kodi boma liyenda mwa mtundu wanji kupita chitsogolo, chifukwa lili mdzikongole. Bomalo ayemwera yangotuleka ndalama kochepa asanaganize ndi china chilichonse. Ndi chifukwa chake ifeyo a UTM
tikunena kuti zikufunika kusintha kwenikweni kwa kachitidwe ka zinthu dziko la Malawi. Palibenso kuchitira mwina, zikufunika tidziunike kwambiri kuti Amalawi tiyenda bwanji kupita chitsogolo. Tili ngati nyumba imene kupeza 100,000 kwacha, ili ndi zingongole zambiri 100 million kwacha ngongole, tikupeza 100,000 kwacha. Ana akungoyenda ndi makabudo ong'ambika, tikuyenera tiganizire mwanzeru kuti tipita bwanji chitsogolo. Lero our model imene tachoka nayo kumbuyoku ndi model imene idalipo 200 years ago, pamene anyamata ena anachokera ku UK kubwera kuno ku Malawi, anaona nthaka yabwino, anaona weather yabwino, anaona anthu awo aku UK kuti anthu awo amasuta fodya kwambiri, wamasigas na pipes, kuti anthu awo amamwati kwambiri, ndiye adapanga business kuti imene tikupita ku Malawi ndi nthaka yabwino ndi weather yabwino, tikayambe ulimi omalima fodya kuti anthu athu kumangalande adzikhala ndi kumasuta fodya. Anabwera kuno tikalime sugar, tikalime tea, tidzigulitsa kumangalande kuti anthu athu kumene kuja akhale ndi mwayi wa tea. Anabwera kuno anthu amene akugwira ntchito mu maestetiwa tapatse chimanga, adzilima, adzidya nkumatigwirira mu maesteti athuwa. Inali business model imene inaliyomveka 200 years ago. Lero anthu akuti fodya ndoyipa, amaononga mapapu. Lero anthu akuti yayi sugar ndi tea zimaononga thanzi la munthu, tidzisiye. Ndi anthu asiyasiya zonsezi chakunjako nsika kulibe, koma Malawi we are permanently stuck on a business model that made sense some 200 years ago. Ifeyo tili ndi vuto lalikulu, tikuyenera kusintha pakaganizidwe. Ndi zimene a former president athu achipani cha UTM anabweretsa mindset change. Timayenera kusintha kwakukulu mukaganizidwe kwathu. Tiganize kuti kunjako tsipa zimene akufuna ndi chani kuti atigule, zimene tingathe kupititsa kunjako. Tiganize mozama, zinthu zimene taziganiza zatakanika kuganiza zaka 61 zozilamulira, tikuyenera kuganiza tsopano. Ndiye ife UTM tikuti Amalawi ife tikubwera kudzasintha zinthu. Tikubwera tione kuti tingalichite bwanji dziko lathu kulikonza likhale labwino. Ife ndondomeko zathu zikulowa magawo 4 kapena 5. Tikangolowa mboma, choyamba chimene tipange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale nchimake. Monetary policy, fiscal policy, exchange rate policy yathu ndi zolakwika. Zimene zijazo tikangolowa mboma, tsiku lomweyo talowa mboma talumbira kulowa mboma, tikusintha ma policies onse on that particular day. Tikusintha. Tikasintha pa tsiku limenelo, zina zidzakhala zowawa, zikuyenera kukhala zowawa. Ma ministries tidzasintha, sakuyenera kupitira ministries 18. Ngati ministers apitira 18, sitingakhale ma ministers oposa 18. Sitingakhale ma PS oposa 18. Ma advisors tidzachotsa pakhomo pakavuta, maina kudya mufuna mukonze zinthu, mmange nyumba, maina kudya nyemba, masamba daily, tidzadya masamba for the next 2 to 3 years. Cholinga tilikonze dziko lichuma chake chibwere nchimake. Tikakonza zimenezo ndiye kuti chuma chathu tidzachika pamalo pabwino. Chachiwiri tikuyenera kuti tidza from day 1 ma appointments athu onse tidzasankhe on merit. Chimene chakhala chikutivuta mbuyo monsemu, timangotengana kuti tawina ndife alomwe, basi tonse alomwe tidzadzane mboma. Tawina ndife achewa, tonse achewa tidzadzane mboma. Ulendo uno tikudzachotsa kumene munthu amachokera. Sitikuyang'ana tumachokera kuti, tidzasiya from day 1 kufunsa inu machokera district yanji. Tidzangoyang'ana alise ngati Malawi. Aliyese tidzamuyang'ana ngati Malawi, as long as yeyo ali ndi kuthekera
kwa ntchito imene idzakhalepo nthawi imeneyo aliyense apatsidwe ndi kuthekera kwake. Komano izi zomafunsana kuti amachokera kuti scrap off completely sizidzafunsananso zimenezozo. Tidzangoyang'ana tonse ngati Amalawi nkumapita chitsogolo. Tikatero tidzalimbane kwambiri ndi nkhani yativuta kwambiri, nkhani yakatangale. Nkhani yakatangale imene nthawi zambiri amapangana anthu andale. Inu ndi ine ndife andale, tikubweretsa a different culture of politics in Malawi. Yosiyana natu ndi imene naliko mbuyo monsemo. Ifeyo tidzafunika kuonetsetsa kuna kuti chuma cha boma chikupita malo oyenera. Potero tidzapanga introduce tsiku loyambirira lomwero pre-inspection audits. Chilichonse chisanalipiridwe mboma lonse chisanalipiridwe ma auditors apange certify kuna kuti mtengo wakewo ndi umene ulili pansika, komanso apange certify njira yopezera contractor supplier ayo inali yolondola yoyenera. Zimenezo from day one. A president iso nda vice anga malinga ndi UTM tonse will be up and available for prosecution. Immunity ya president tidzaichotsa, aliyense should be prosecuted. Komanso from day one tsiku lomweyo tukula mboma tukudzapanga appoint a highly competent ACB director ndi deputy wake, ndikuonetsetsa kuti ACB yapatsidwa real teeth, autonomy komanso ma resources alimbane ndi katangale osati masewera. On day one imene ife tikula mboma tidzaonetsetsa tasankha a highly competent auditor general. Auditor general tizamuuziratu achimwene mene mwatenga ntchitoyi tikufuna kuti within 3 months tipange audit state house, tipange audit ku police, tipange audit ku army, do an audit of the entire government machinery. Forensic audits tipange establish any payment in the past 5 years zimene zinali above 5 million tizipange check. Today anthu akumalo amboma ali galimoto imodzi, akumatuluka mwali gambo mbiri, nyumba imodzi, nyumba za mbiri. ICB tizapanga empower. We want lifestyle audit. Everybody else ameanali mboma za the past 5 years tipange establish chimachitika ndi chani, ndi chifukwa chani tikusauka, ndi chifukwa chani dziko lomwe silo latsogolo, komanso imene idzakhala kacha yaliyense going forward. Zimenezo tikuyenda kudzapanga. Tikatero tatseka monse tindi anthu oyenera maudindo, tachikonzanso chuma chathu malingana ndi ndondomeko za boma za chuma tayika zoyenera. Tikuyenera tisaike ndalama zoyenerera madera 3 4 awa wothandizira kuti dziko lathu liyambe kukonzeka. Ndiye chapter 2 cha manifesto yathu chikunena za mmene zasinthire nkhani ya ulimi dziko la Malawi. Monga dziko nkhani yofuna kusintha ulimi Malawi muno ndi nkhani yofunikira kwambiri. Ngati sitisintha ulimi Malawi muno tifa. Mu 1964 mmene timatenga ufulu odzilamulira tokha chiwerengero cha Malawi chinali 2 million. Mu 1994 mmene timamba democracy chiwerengero cha Malawi chinali 4 million. Tinangokwera from 2 million to 4 million. Nthawi imeneja nkuti ndalama yako acha ili 1 on 1 ndi dollar. Thumba la fetereza linali 16 kwacha. Anthu amakwanitsa. 1994. Tachoka 1994 kufika lero. Tachoka pa 4 million anthu tafika 21 million. Taenjezera anthu ena 17 million. Anthu amene wawa tifunika tadyetse. Akufunika adye. Zimene takhati kupanga pakati pakuti anthu amene wa adye. Tamaliza chikangawa, tamaliza zalewa. Environment has given way kuti ife tilime chimanga tadyetsa anthu 17 million. Ndiye pano ndi climate change ndikukwera kwa ndamatu yakugwa kwa ndamatu yakwa achitukanika kula fetereza tikukanika kulima chakudya chokwanira chofuna kuti Malawi adye. Mmene kupita ku 2030 ngati fetereza adi tingafike naye pa mtengo wa 500,000 kwacha akakwera ndi 700% sitikwanitsa kuadyetsa anthu mu zaka 5 zimene tikayamba pa 16 September.
tikufunika tisinthe nkhani zathu za ulimi amalawi akhale nchakudya in the next 5 years. Iyi ni nkhani yofunikira kwambiri kuiganizira. Amalawi anzanga akamakavota pa 16 September akavote mwa nzeru. Kutsogoloko ena amwatemiki, ena adzipha chifukwa zakudya zasoweratu. Chiwerengero chanthu chipitira kukwera, ena ma estimates atifika 27 million by 2030. Kwa 27 million amene tifike by 2030 wa adzadya chani? Nkhalango zonse tagwetsa, tapanga expand as much as we can. Uku ndikusintha kwenikweni kwa ntchito za ulimi dziko lino. Cholinga ndi growing population anthu adzakhale ndi chakudya. Clip yachiwiri ikuonetsa kusintha kwina kuti pambali pokonza sonkhani za ulimi tikuyenera tiyang'ane ntchito zina zimene zingatithandiza kutukula dziko la Malawi. Dziko la South Africa analipatsa golidi, linatukuka ndi golidi. Dziko la Botswana ukamatera ku Botswana, ukamapita ku Botswana lokongola anangolipatsa diamond okha, linatukuka ndi diamond. Maiko ngati Saudi Arabia ku desert kopanda ntchito ngati kumene kucha, koma anakusintha to be the pearl of the continent ya dziko lapansi, malo okongola kwambiri chifukwa Mulungu anadalitsa ndi oil and gas, anatukuka kupyolera ku oil and gas kukhala amene alili muja. Ife Mulungu anadalitsa zambirimbiri kwa zaka 61 zozilamulira. Atsogoleri abwera apita amangoyimba nyimbo, tipanga za migodi, tipanga za migodi, nkumabwera nkumapita, kumabwera nkumapita, kutisiya pona mgodi ndi umodzi omwe wosauka amene tililimu, pamene maiko anzathu ena onsewo ozungulira atukuka. Ifeyo a UTM tifuna tizapange nkhani ya migodi a serious business from day one. My economists, dziko la Malawi komanso ena amene abwera dziko lino timakangana kodi mmene timaganiza kuti Malawi ikhale agro based ndi nkhani yoona kapena si nkhani yoona for Malawi. Alipo amene amanena kuti city maina kutenga agriculture monga backbone ya economy, chifukwa ifeyo land yathu Malawi muno ndiyochepa kuyerekeza ndi maiko anzathu ngati Mozambique, Zambia amene ali ndi malo akulu, ife tili malo ochepa. Komano ife ku Malawi kuno mupeza kuti chiwerengero chathu nchofanana ndi dziko la Zambia. Ndiye kuti population density yathu Malawi muno ndi yayikulu. Chotero city maina kukhala a labor based, a land based economy, koma iti maina kukhala a labor based economy. Ndi ma arguments amene ma economies amakhala nawo. Chotero ife a UTM tikunena kuti timayenera kupanga combine, mmene tikupanga nkhani za ulimi, nkhani za migodi and all other natural resources, tipange combine kuti Malawi muno tili ndi youth barge, Mulungu anatidalitsa, tili ndi anthu anyonga amene angathe kugwira ntchito 24/7. After all, 75% ya Amalawi dziko lino ali below the age of 35. Anthu anyonga zawo, amphamvu zawo, lero akumangopita ku South Africa, apita maiko ena kugwira ntchito migodi ya kumene kuja ku Israel kwina kotero, malo moti akanagwira ntchito dziko lino, alithandize dziko lino litukuke. Mu zaka 5 zikubwera za UTMs tifuna tiyang'ane kwambiri nkhani ya zopangapanga. Malo moti ife tidzingodalira masopo, sugar ndi zina zote zochokera kunja, ifeyo zili zonse za dziko lino zimene tikuzifuna ife tidzipanga mdziko momwe muno, kandi zovala, kandi ma lotions, kandi masopo, kandi ma light gadgets, ma phone, tipite mpaka na heavy gadgets, magali moto zina zotero, electronic and so forth, tidzipanga dziko lomwe lino. Tikangopeza technology ija tibwerese, tidzipanga dziko lomwe lino. Enjoy the clip last but one yokhudzana ndi technology manufacturing ya zinthu zimene ife tifuna anyamata athu adzapezemo ntchito. Tikakonza ntchito za ulimi, Amalawi ambe kudya katatu. Tikakonza ntchito za mafakitare ndi migodi, Amalawi apeze ntchito. Tikufunikanso kuti business tizazikonze. So this is the last clip. Ndisapange ndibodha kwambiri. Last clip yongonera kuti ma business tidzawasintha bwanji ife a UTM adzakhale kuti wonse akukwera ndi kupita patsogolo. Mmene malemu Dr. Salos Klaus Chilima
amayambitsa chipani cha UTM ndi anzawo achina Kambala ndi ena otero. They had a firm belief yona kuti dziko linolo silisintha silipita patsogolo ngati silipanga transform. Ndi chifukwa chake amati UTM a transforming party. Chipani chofuna chisinthe Malawi akhale Malawi wabwino wokomera aliyense. And that is the agenda of UTM. UTM nkhani zake ndi kulisintha dziko lino. Popanda kulisintha palibe kupita chitsogolo. Dziko lino tayesera zina zonse mbuyomu, taziyesera zipani zonse mbuyomu zina zonse zatilephera, ayilephera ntchito. Ineyo sindikuona pali chifukwa choti chipani china chilichonse chimene chinabwerapo mboma mbuyo chinalephera. There is any reason whatsoever yakuti apiteso pa ballot makamaka achakwera ndi samayeneratu. Chifukwa monga munthu amene anapanga za ubusa adanenanso okha Amalawi ndife mboni, ndikalephera kupanga deliver in 2 years ndidzatula pansi udindo wanga. Akanakhala munthu wopemphera woona mtima akanakhala atula pansi udindo. Ndipo samayenera, he does not have any moral reason to stand again this time around. Samayenera. Kumene tikuloweraku ndi pakati pa Malawi ena kuti adzipha kapena Amalawi osakhala moyo. Chifukwa zinthu zakwera kwambiri, anthu sadya, sakhala ndi chakudya, umoyo upitirira kuwawa. Ndi pakati pa moyo ndi imfa kwa anthu ena. It's important anthu tikavote mwanzeru. If UTM tikuwapatsa Amalawi choice, ino ndi choice imene Amalawi angatokhala nayo. Mmene zilili Malawi muno zikufunika tikonzenso chuma cha dziko lino, tiunikenso ku limiti ngatani. We must overhaul agriculture. Tione kuti ku mining tingatani, tipeze zimene tingathe kuchita ku mining. Tione kuti ku tourism tingatani, tichite zimene tingathe kuchita ku tourism. Kodi ku mafactory tingatani, tizikonze zonsezo. Popanda kupanga zimenezo, palibe kuti tikhale zipatala zabwino, palibe kuti tikhale masukulu abwino, zina zonse sitikhala nazo, misewu yabwino, ma airport abwino, zina zonse zitheka mpaka titakonza our sources of growth, economic growth ya dziko lino, kumene tipeze ndalama zopangira zinazo. Akakhala anzathu azungu atiuza kale ku America asiya kutithandiza ku Malawi kuno, aku Europe atiuza kale akulimbana ndi nkhondo ya ku Ukraine asiya kale kutithandiza. Tisayembekezere wina atithandiza, ifeyo ainu ake tivale zilimbe, tipange zoyenera dziko lathu lipite patsogolo. Sindikukhumba ali pamene akuganiza mwanzeru kuposa ifa UTM on this subject matter. Chotero, our philosophy and approach mukatenga manifesto yathu, the first chapters zoyambirira, half of the chapters zikukamba kodi keki ndalamayi tingayikulitse bwanji ndi cholinga tipange zina zonse. Kodi ifeyo dziko lathu lingapeze bwanji ndalama cholinga tikonze ntchito za umoyo. Mukabwera ku chapter cha umoyo mupeza na kuti zimene tikunena kwambiri mu chapter cha umoyo. Nakhalapo director of planning, Minister of Health. Nthawi imeneyo andikhoza kuulula pano kuna kuti amapanga ma death audits, omaona kuti anthu akufa, munthu amwalira mchipatala chathuchi cha bomachi wamwalira ndi chani, chachitisa ndi chani kuti amwalire. 65% ya anthu amene amamwalira mu zipatala zathu za boma amamwalira osati pa nthawi yakwana iyayi, koma our health service has failed them. 65% amamwalira osati tsiku lawo nthawi yakwana amene matiuzira anthu akutchalichi. Ayi, imakhala kuti our health service has failed our relatives and ambiri amamwalira pazifuka zimene zikanatha kupeweka ndi zipatala zathu. Anthu ambiri Malawi muno akufa motero. Zipatala zathu mati ukapita umachita kumvera kununkha kutali kuti kupita ku chipatala cha boma, chifukwa mwina zina zake sizili zabwino, sizimaoneka kuti mwina ndi lion yokha muno Malawi
chipata cha boma choti akulayoni kuja, that's the only better place in this country. Kwina konse umapita kuchipata cha boma kuti no simalo abwino, zipata zathu zikufunika zikonzeke. If Utm mukawerenga manifesto yathu tikuti number 1 tizalimbikitse kwambiri prevention, chifukwa matenda amene amativuta kwambiri dziko lino ndi matenda mwina 3 4. Anthu ambiri dziko lino amwa chifukwa cha malaria. Tipeze njira within the first 5 year term ya utsogoleri wathu tithane ndi malaria monga maiko ena onse anzathu anathana nawo malaria, samadwalaso malaria. Tikathana ndi malaria anthu makamakana ogonekedwa zipatala anaja achepa, sabweranso ife palibe kudwala malaria dziko lino. Madokotala athu apepukidwa, mabedi azipezeka. Eyo ndifuna ndapempha Malawi lero madzulo ano kuna kuti sizoona anthu amene anabwera pombuyomu alephera mukavotereso pa 16 September. It doesn't make sense. Vuto limene limakhalapo ndoti anzathu andale amatenga advantage ya anthu kuti ayayi poti ineyo andivoterabe because of their ignorance, kuti sakudziwa kuti ndife olephera. Amationa ngati tikanamiza kuti iyayi mavuto achifukwa cha ku Ukraine, mavuto achifukwa cha kuti ativoterabe chifukwa tanamiza. Then we take advantage of that, ndikumapitisa kuanamiza anthu mativotera. Komano pa 16 September ndifuna ndapemphe ndikuamema Malawi tikavote mwanzeru, tikavotere UTM ifuna izasinthe Malawi, akhale Malawi wabwino, Malawi wokomera wena aliyense, Malawi dziko limene aliyense angathe kulitchula kwawo, kumene dzikolo likutukuka. Ndikunyadira kwambiri chifukwa chondimvetsera, ndatenga nthawi itali, but I need to do that. Thank you so much and may God bless you. Thank you so much. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.